Jua nyo baretong itu ada. Baretong itu jua. Ini yo, bulan. Ini mah pagi Rabaa tu den nampak bulan juo. Ado urang ka paso lo Rabaa, bulan tu ah. Ah, ndak jadi. Nampak. Mundur. Jadi ko tu, ndak boleh tak bulan nampak tu. Ini, ya. Berdasarkan apo tu, nak? 29, 30, 29, 30, 29, 30, ko itu kan bulan hari. Bulan Arab lah. Bulan Arab kan yo 29, 30 kan gitu. Lai rami yo. Lai ko duo pakan empat. Ya. Sekarang? Duo maningga. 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 Bilo maningga? Sahari. Sahari. Ah, cari dia tu. Nampak nyawa kami tu. Tapi nyo ndak tuju. Kamu tarkanci deh. Tarkanci kali. Nah, baliak ari kiko tu. Iyo. Oh, gitu. Rapek masalah kantong, aku mah limo kotok. Ya, ndak bakuatan urang ni. Ni nyo, duo jalan ni. Gomo, adat. Main ni. Kancil, tajuik ni ndak alang tu. Ha? Tajuik, eh. Yo, kalau pulang mukriknyo urang jadi imam tu, ndak diikuik. Kancil deh. Inyo ndak alang tajuik. Ini banyak nan indak. Bara-bara jadi imam. Ah. Mubalik-mubalik kini nyo tagiah. Iyo, iyo. Langsuang, kona anda manjadi imam tu kecek awak. Imam masjid. Ah. Nah, itu. Jadi imam tu nyo. Iyo. Kini ndak mubalik tu lah, jadi imam. Iyo. Tapi Sungai Tolang yo tu, eh. Lah bara urang lua ko kan ka Tuba tu. Yo. Langsuang jadi imam. Ah, ndak talangkah urang. Ndak talangkah yo. Tapi model kaji, kalau samo model kaji urang tu, yo ndak laku. Yo urang kaji situ tu banyak tu. Busuk tapi, rumput, yo, semua. Iyo. Ah, nan, atau abuk sado nan aia. Ndak batopik. Iyo. Kini ndak. Ndak, iyo. Tanam ndak tobuk tanam, yo tobuk balajar tobuk. Oh, padi yo. Masalah padi nyo tu. Iyo. Ha. Rundiang lah. Nyalah. Lai ndak ko jodoh. Iyo. Lai jo. Lah makan. Sangenek-sangenek lai. Guntiang pulo? Ndak. Ndak. Mantan petak kan. Ha. Rumah sendiri aja. Ai, kalau rumah sendiri. Iyo, lah, kalau sendiri. Jadi, kok manengok apa jo urang karajo, nyo. Mungkin manangih mandak tu. Cek lidah antak kubang nyo. Cek anak lidah antak kubang nyo. Inyo paja ko kamanakan Suan ko lai, oke. Ai. Ha, apa? Jadi, ado urang dalam. Tesnyo, dinyo nyo tu, rumahnyo tu batingga nyo. Nyo pai ka Amerika, manginap. Nyo awak tangguang jawab tadi. Ah, iyo, tangguang jawab. Sajak dari tobek, buruangnyo, alat-alat, sadonyo lah. Rumah tigo tingkek. Ado inyo. Ah, itu tes intinyo. Ah, beres dinyo karajo tadi. Ah, tangguang jawab. Ah. Masalah tu itu aja. Aneh. Inilah. Ada WA pulo, Dit. Bagaimana? Sambung-sambung. Ayo, sambung-sambung. Ruponyo urang di ateh ko asa rancak pakarajaan, sero urang bawah. Kono paja ko, yo, bakondak-bakondak urang. Ndak awak mangkinyo deh. Jadi lah, apo yo, bagi-bagi itu lah. Yo lah, poli 50 kilo. Itu taulang baliak tu baliak. Oke, kan lah itu tu agak. Kan tantu manabuang kah? Dia tu malam kami, kami nabuang aja tu. Urang sado suko nabuang, eh. Urang sado suko. Ndak sampai 200, tambah lagu dia. Ah, tambah lagu dia. Yo, nah, ini baru magi piti je ko. Ayo ko mantai yo. Yo. Ha, ni ambiak piti. Tando. Ha, magi ko mantai tu, ha. Dua hari magi ko mantai, ayolah saya piti. Bara sorang tibo deh? Ah, 200. 200 sorang? Itu harga kondu. 4 kilo. 4 kilo 200 koneknyo. 2, 4 kilo, ekor je. Masuk tu. Oh, itu 50. Bara urang ni? 43. 43 urang? Ah, lain. Ado nan lain. Ado potang. Bodi suat, kata.